Triton itu yang paling rawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, di kesempatan kali ini saya akan sedikit menyampaikan ilmu yang saya pelajari dari Mas Sony 2 hari terakhir ini, yaitu bagaimana memilih double kabin bekas tambang atau bagaimana memilih mobil bekas tambang. Karena yang dijual itu tidak hanya double kabin, tapi ada juga Pajero, ada juga mobil-mobil non double kabin. Nah, yang pertama selain ngomongin mesin, karena kalau mesin itu bisa dibilang lebih gampang lah ya, kita ngomongin sasis dulu. Ini yang saya pelajari, jangan sampai sasis itu menceng, bekas tabrak, kemudian bekas putus dan lain-lain. Karena kita tahu sebagus apapun kondisinya double kabin itu tidak bakalan sama seperti mobil yang non kerja keras. Itu yang pertama. Yang kedua, contoh nih, sebagus apapun limo bekas taksi yang kondisinya super bagus itu sama dengan Vios yang kondisinya super jelek, gitu aja lah. Itu yang perlu kita tanamkan dulu, karena biar enggak terlalu tinggi ekspektasi kalian. Berikutnya adalah kenapa seperti itu, karena kan kalau Vios 100 juta, limonya di tahun yang sama mungkin dapat 55 juta, setengah harga sendiri. Nah, setengah harga itulah yang membuat mobil kondisinya demikian. Oke, lanjut ya. Sasis. Kalau kita pelajari, sasis ini memang mungkin sudah dicat ulang, karena kalau enggak kondisinya tidak akan sebagus itu. Tapi kita bisa pelajari bahwa dengan ketelitian, dengan ngolong misalnya, kali ini saya nggak ngolong karena kemarin saya sudah benar-benar belajar. Harusnya kelihatan mana yang bekas las-lasan. Tinggal aja kamu kolong seperti ini, seret, ya kan? Sampai kamu menemukan nomor rangkanya harus ketemu dan harus terbaca. Atau kalau memang nanti pada saat perpanjangan pajak dan lain-lain, atau ini kamu minta bantuan aja supaya lebih mudah. Kalau ini masih terbaca semua, kamu minta bantuan aja. Kamu beli unitnya, tapi dengan garansi dibantu proses cabut berkasnya atau balik namanya atau perpanjangan pajaknya. Kalau penjual mau, lanjutkan, gitu aja. Kenapa? Karena barangkali nomor rangkanya sudah hilang dan digesek ulang, ya kan? Itu aman. Ketika penjual sudah, yang penting cari aja nomor rangkanya dan harus cocok, gitu aja ya. Karena rawan hilang nih, rawan karat, ya kan? Karena kena karat. Berikutnya apa ya? Saya kemarin juga dapat info bahwa sambungan di per itu, terutama yang bagian ini nih, yang bagian itu harus kondisinya normal, bukan bekas patah atau bukan bekas las-lasan. Kenapa? Kalau itu sudah las-lasan, nanti akan berpengaruh pada naikannya, gitu aja. Kondisi berikutnya, bodi tentu sudah diperbaiki ya. Kalau ini kita ngomong yang sudah siap, unit yang sudah siap, yang harganya 120-150-an itu. Berikutnya mungkin dicoba dulu kali ya, dicoba naikannya gimana, suka apa enggak, tenaga mesinnya dan lain-lain. Nah, jika sudah, sasis ini nih yang utama nih, yang depan nih. Yang depan ini jangan sampai bekas patah, karena kerja kendaraan ini di lapangan itu sangat berat. Guncangan mesinnya, guncangan kaki-kakinya itu membuat kerangka depan ini amat sangat berat pekerjaannya. Kalau nggak kuat nanti ini bisa melengker. Bahasanya melengker itu apa ya? Yang seharusnya lurus begini, itu nekuk begini, dan tentu itu akan diperbaiki. Nah, kamu cari yang aman. Ini memang kotor, tapi ini bukan bekas las-lasan. Ciri khasnya Triton yang patah sini. Sini ya, Pak. Ya. Sini ya. Sini dengan sini. Kenapa itu? Memang seperti itu, Triton semuanya seperti itu. Berat ya. Berat. Ini kita collab dengan Cak Gono iki, andalanku iki. Kalau Ranger di perbatasan antara kabin dengan bak. Oh, itu yang sering patah. Sasisnya yang patah. Bukan, baknya, penghubungnya ya. Penghubungnya. Oke. Itu teman-teman, kamu sudah dengar langsung dari Cak Gono, direktur teknisnya di sini. Nah,
Berikutnya apalagi nih Cak, cara memilih double kabin bekas tambang supaya saya beli ini aman? Kalau bekas tambang itu Mas Wahid ya, Triton itu yang paling rawan di nomor rangka. Nomor rangka itu paling kalau dipakai tambang itu 1 tahun sudah kropos. Terus solusinya? Solusinya ya apa itu namanya? Harus teliti dalam milih ya pokoknya ya. Milih. Oke. Ya pokoknya saya tadi sih bilang begini. Pokoknya penjual harus berani bantu cabut berkas kan gitu. Siap. Heto, Ya. cabut berkas Kami akan membantu. atau misalnya orang dibalik nama dulu, dibantu perpanjangan pajak. Nah, itu kan mau itu nomor rangkanya hilang apa nggak peduli, yang penting saat mutasi atau saat ini ada yang bantu kan gitu aman. Kalau mesin gimana Cak? Pasti Kalau mesin kita usahakan kondisi ready. Oke. Soalnya ujung tombaknya di engine. Oke. Kalau body ya kurang lebih lah Seperti ini. seperti ini. Kalau memang minta bagus ya tinggal negosiasi. Oke. Kalau seperti ini dijual berapa ini? Ini kalau tahun 2010 GLS pasarannya di pasar ya, itu sekitar 120-an. Oke, 120-an. Oke, gitu ya. Oke ya. Engine teman-teman seperti biasa, kalian sudah sangat tahu melihat video-video kita. Yang penting kering, kemudian suaranya juga enak. Kalau ini barusan saya nyalakan, getarannya sih tidak terlalu, tapi suaranya memang agak keras ya. Ya, minta overhaul Ya, karena dari asapnya juga kan ya. Asapnya agak putih. Nah, itu memang kondisi semuanya seperti itu apa bagaimana? Enggak, unit-unit tertentu aja. Oke. Kalau memang mungkin dulunya perawatannya kurang maksimal, jadi dari segi bahan bakar, ganti oli servis, jadi masalahnya ya di terakhir kayak gini. Oke. Tapi ada kan yang mesinnya nggak seperti ini kan di sini ada, kan? kita sih usahakan mesin ready. Kalau memang ada mungkin bisa beda. Oke, siap. Oke, cukup. Nah, itu teman-teman ya dari asap. Pokoknya tonton video kita yang sudah tayang tentang mesin. Kita tadi cuma membicarakan bodi aja karena yang paling berat bodi. Ya mesin memang berat. Interior. Nah, kalau ngomongin interior, di sini tuh rata-rata interiornya yang ready seperti ini malah sudah dibenerin. Nah, ini kan sudah nggak ada kendala seperti nggak ada kendala seperti kemarin yang bagian sininya kotor lah apalah. Ini handlenya warnanya kusem dan lain lah. Ini kan sudah di solusinya seperti ini. Memang kalau kalian sesuaikan warnanya dengan selera kalian aja. Mungkin ada yang hitam kan, bahan ada yang hitam. Ini seperti yang saya ceritakan kemarin, dilapis kulit setirnya kan udah kelar beres. Ini dicat, dipilok dop ya kan. Dashboard, ternyata dashboardnya masih halus juga ini. Kemudian jok, karpet dasar kamu lapisi. Karena harganya kan sudah murah ya Cak. Selisihnya itu dibuat memodif seperti ini ya enggak sih? Habis lumayan banyak sih kalau memang untuk modif ya. Kalau modif itu kan selera ya. Nggak ada habisnya, uang betul. berapa aja habis. Betul. Nah makanya itu. Nah jadi itu teman-teman. Kemudian kalian bisa test drive sih, test drive untuk ngecek kaki-kaki dan lain-lain. Walaupun kita ngomong kondisinya nggak bakalan bisa seperti mobil yang non bekas tambang. Contoh nih, ini kalau AC-nya matiin aja, AC-nya dingin nih, off. Nah contoh nih, kalau mobil-mobil seperti ini kan di tahun 2010 kalau non bekas tambang berapa sih Cak pasarannya? 1200-an kali ya? 200-an lah ya. Lah ini kan dijual seharga 120 kan berarti sudah ada selisih 80 juta. Nah, ya seperti ini kondisinya. Contoh nih, power steeringnya ringan, tapi ada spelling. Spelling itu semacam oblak gitu. Nah, ini wajar di mobil-mobil yang sudah bekerja keras seperti kita sebut merek lah. Panther yang sudah tahun 90-an. Nah, itu pasti seperti ini. Nah, ini efeknya nanti ketika kita top speed itu pasti mobil akan sedikit oleng kanan kiri. Itu no problem, maka dari itu jangan terlalu kenceng-kenceng. Ini cek engine nyala,
minta aja kamu benerin, Mas cek engine-nya dong tolong gitu kan. Itu sih. Kalau bagian sini, kalau kalian melihat sebelum ini dimodif, kalian akan jijik mungkin kalau sudah terbiasa pakai mobil yang bersih dari baru. Karena saya lihat kemarin tuh memang di sini ada tanah-tanahnya, tapi nggak sampai keropos, nggak. Ada sih yang nggak sampai keropos, maksudnya gitu. Tapi ada juga yang keropos. Nah, ini kan asapnya bau. Ini tanda mesin harus di overhaul. Itu ya teman-teman, beberapa tadi bodi, sasis, nomor rangka, mesin, interior. 5 tips memilih mobil bekas. Walaupun sebenarnya kalau beli di sini, kalau kalian percaya atau gimana, tetap dipilihkan yang menurut mereka terbaik, walaupun kondisi terbaik itu apa adanya. Jadi ya wes, nggak bisa, jangan meminta banyak, itu intinya. Jangan meminta banyak karena harganya memang bisa dibilang setengah harga dari mobil normal gitu aja teman-teman. Itu dulu teman-teman, terima kasih sudah menonton, semoga ini video bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.